Wel, Aneurin. Diolch am y croeso. Croeso. Ew. Ges ti siwrna iawn? Ardderchog. A iawn. Wel, ar ôl medru cyrraedd yn diwedd e. Mae'n braf Aneurin. Mae'n hyfryd yn dweud. Wel, Croeso i Llansannan, di? diolch. Meddwl o'n i fan am William Silsbury. Dwi'n dod yma dy flaen di. Ti eisiau gweld y lle? Os gael, please. Super. Dwi'n sylwi Aneurin fod ti mewn gwasgod diddorol iawn. Ie. Ond ches dim deni yng Nghymru na ddo. Na ddo. Dyda rhyw chydig bach da ni am dechrau'r daith felly. Siwr. Wel, oedd yn had wedi cael ei alw yn genhadwr i bryniau lwsiau, sef mis o'r am heddiw, yn y 50au, yn fuan iawn ar ôl cael ei ordeinio, a fuon nhw allan yn 1952 i bryniau lwsiau, ysdi heibio Calcutta ag i fyny, ac yn fanno yn ysbyty Dwr Llang, ysbyty oedd y cenhadwr wedi sefydlu, John Williams, ac oedd Dr Gwyneth Roberts yno ar y pryd, pan oedd yn un o. Ac yn fanno gath ymrawd a fi yn geni yn y 50au. Dod nôl i Gymru yn y 57 wedyn pan o'n i yn blentyn bach. Ond dwi wedi bod yn ôl wedyn a rhodd ydy'r siaced yma ganddyn nhw yn mis o'r am ar fy ymweliad dwytha yn 2020. Fys ti'n gwneud gwaith wrth gwrs, wrth mynd yn ôl yna oherwydd cefndir dy swydd bryd hynny, fys ti'n gwneud gwaith ynglyn â'r ysbyty hefyd yn mis o'r am? Do. Hynny di, oeddwn ni'n mynd ar ôl colli'n had a mam. Wrth gwrs, o'n i'n mynd i'r cynadleddau ac i'r dathliadau mawr oedd ganddyn nhw. Ar ran y teulu, a wedyn oeddwn ni'n cael profiad newydd fel oedolyn o mis o'r am. A di clywed am yr enwau yma, Aisol, Dwr Llang, Lengpwy ac yn y blaen, oeddwn ni wedyn gallu rhoi nhw yn eu cyd-destun ar ôl cyrraedd. Gwlad eithriadol o ddiddorol. A wedyn, oedd yr ysbyty'n ganolog i'r gwaith cenhadol, yn ogystal â'r gwaith adeiladu'r Eglwys. Ac oedd y gwaith o gyrraedd at y tlawd efo anghenion meddygol. Ac o'n i eisiau gweld oherwydd yng ngwaith, yn cefndir yng ngwaith, o'n i eisiau gweld yr uned oedd yn delio efo gyffuriau alcohol, HIV yn cynyddu ar y pryd. A cael cyfle wedyn i fynd yn ôl ac yn ôl wedyn i gynorthwyo be fedrwn ni efo arbenigedd o Gymru. A dyna sut o'n i'n gweld y genhadaeth rwan a'r berthynas rhwngthon ni rwan, gan bod yr Eglwys mor gry yno, mor gre, bod ni'n rhannu yr arbenigedd sydd ganddon ni ymhlith yn aelodau yng Nghymru ac ymhlith pobl da ni'n nabod yng Nghymru, bod ni'n rhannu'r arbenigedd yna hefo'n gilydd a cynyddu gwybodaeth a dealltwriaeth o'n gilydd trwy gydweithio, trwy gydhyfforddi, trwy gydwasanaethu. Dyna di'r genhadaeth i mi rwan, felly ti'n gwybod, yn yr ystyr bod yr efengil yn greiddiol ac yn ganolog ac yn sylfaen i bob peth, ond mae ganddo ni gymaint i'w roi fel Cymru dal i fod i'r byd. A bellach, a mis o'r am hefyd efo gymaint i roi i nina hefyd yng Nghymru. Wrth gwrs, pan dwi'n dygyfach chdi rwan fel Aneurin Owen a Llywydd etholedig Eglwys Bresbyteraidd Cymru, nid fel Aneurin Owen, mae pobl mis o'r am yn dynabod i na chi. Na, ge. Na, Llansannan chwaith. Na. Yn Llansannan, maen nhw'n galw fi'n Loms yn ffrindiau ysgol. Loms ydy talfyriad Loma, sydd yn dalfyriad o Zoloma, sydd yn dalfyriad o Pwzoloma erbyn hyn, oherwydd mod i wedi mynd yn hyn, a gwall gwyn gen i. Wedyn Pwzoloma, os ti'n mynd i'r India rwan, wrth gwrs Pwzoloma, maen nhw'n galw fi, a wedyn Loma dedwyddwch a pusrwydd ydy ystyr hynny. A Zo, wrth gwrs, ydy mod i'n perthyn i lwyth y miso. Ardderchog. Diolch ti. Faint felly o ddoed sy'n gadael yr India? Wel, rhyw chydig dros ymlwydd oed o'n i. Oedd ymrawd dipyn bach yn hyn, ond dod adre wedyn yn had yn cael ei alw i Jerusalem Pontrhydyfen. Parchg Roberts wedi bod yna i flaen o. A Bethel Ton Mawr, lle oedd y diwygiad wedi cael dylanwad eithriadol ymhlith pobl yn gweithio. 1914, Ie, yn ystod y pyllau glog yn y blaen. A yna frawd o fan Uncle John, Willie John, oedd wedi cael dylanwad yr ysbryd yn drwm iawn. A wedyn oedd Bethel Ton Mawr
yn allweddol i mi wrth edrych yn ôl bod y effaith y diwygiad mor gry yno. A wedyn, daddysg ysgol gynradd, dim i gyd ym Mhontryd y Fen. Na, cychwyn ym Mhontryd y Fen wrth gwrs, a Samuels, Alwyn Samuel a'r Cymdeithas Gymreig iawn oedd yn Mhontryd y Fen ar y pryd yn allweddol. Symud i Lansannan wedyn pan o'n i'n 6 oed, lle i ddychmygu mod i'n yn symud o ardal da ni siarad hwntw i Lansannan, lle oedden nhw bosib y plant yn sicr ddim wedi clywed acen y de. Oedden nhw'n mynd allu'n siarad am flwyddyn dda, mae'n siŵr, a cael addysg eithriadol yma hefyd yn Llansannan. Alwyn Selwy oedd yma yn brifathro, a gathon ni andros o hwyl, gang mawr o hogiau. Oedden ni'n hogiau drwg ofnadwy yn Llansannan. Oeddet ti wedyn wrth gwrs ymhlith rhai o rai cynnar ysgol Glan Clwyd wedyn? Oedd Glan Clwyd wedi'w sefydlu yn yr Rhyl, a ges i flwyddyn o fod yn yr Rhyl cyn symud i Llanelwy, lle mae'r ysgol yn dal i fod. Ac eto cael y fraint o fod ymhlith athrawon eithriadol. Mae Lyn Lewis yn dysgu Cymraeg i ni. Desmond Hilly yn brifathro. Gyda ni athrawon eithriadol o gydwybodol a rhoi pwyslais ar y Gymraeg wrth gwrs, fel sut ti'n disgwyl. Ac hefyd dangos i ni gymaint mae Cymru wedi gyfrannu i fywyd y byd trwy farddoniaeth a trwy llenyddiaeth, i gwyddoniaeth a'i chyfraniad eang ofnadwy. Wedyn oedd y byd yn dod yn agos i mi trwy gyfnod yr addysg hefyd. Oedd yr athro daearyddiaeth yn enghraifft yn cychwyn hefo E.O. Williams yn cychwyn efo Eryri, ond o Eryri wedyn yn dangos gwirthiau'r Andes a daearyddiaeth y byd i gyd wedyn. Cymru a'r byd yn fanno hefyd. Y symud wedyn o Glan Clwyd i Athen Cymru i'r Brifysgol ym Mangor? Ia, lle gwell ynddo, ar y pryd. Oedd rhyw dynfa eithriadol yn doedd i Fangor. Ti'n cofio'n iawn, ti'n o'r un pryd. Oedd y bobl edrych yn ôl, i sicr bod pobl yn cael ei galw yno. Pobl, dwi'n cofio Sean Allen yn dod o'r de, oedd bobl oedd yno'n barod. Pobl wedi bod trwy'r be oedd enw'r nosweithiau yna oedd yn cael eu cynnal yma gacw. Come Together oedden nhw, ie? Come Together. Fes i'n un o hynny yng Nghaergybi. Ie. Yn mis 8 o Fawr, nos Sadwrn 8 o Fawr 1975. Ie, ne. Fyswn ni'n yma heddiw heb law am y noson hwnna. Ie. Ie, yn y waith yr ysbryd mynd ymlaen doedd yn denu pobl at ei gilydd. O'n i eisiau mynd i wneud pensaernïaeth neu seicoleg neu rhywbeth, ond cael yn hynny wedyn i mewn i wneud diwinyddiaeth ym Mangor. A bod yn y berw yna, yn Bala Bangor, ac yn y brifysgol, lle oedd weddio bob amser cinio'n doedd, oedd yna astudiaethau Beiblaidd bob wythnos, oedd yna bregethu ar y Sul, cyfarfodydd nos Sul yn Bala Bang, yr holl bethau yna'n rhoi andros o ddyfnder o wybodaeth a dysg i ni. A gweledigaeth ynglyn â be oedd wedi digwydd yng Nghymru, y diwygiadau wedi bod. Oedd yna rhyw 40 weithiau. Oe. Ond oedd yn gwasgu hynna ni mewn i'r ffreitir, dwi'n cofio, yn Coleg Bala Bangor. A rhyw awch am y gair, a sylweddoli cyfraniad Pantycelyn, cyfraniad y Puritaniaid, cyfraniad Angriffydd, a'r holl draddodiad na oedd gyda ni, y parch oedd gan yr athrawon fatha Dr Tudur ac eraill o traddodiad Cymreig yna, ymneilltuol Gymreig yna. Hwna wedi trwytho i mewn i ni wedyn yn dweud. Cyfnod wedyn o gychwyn gwaith ymchwil yng Nghaergrawnt. Caergrawnt wedyn, ie. Efo'r athro Bewick Knox? Ie, y Gwyddel wrth gwrs, y Bewick Knox. Ac dwi'n cofio, o'n i wedi cael addysg yn Gymraeg i gyd, cerdded lawr y corridor yn Westminster a cael yng nghyfarch mewn Cymraeg gan Bewick Knox, a ti'n cofio hynny. A wedyn oedd y cyfnod yng Nghaergrawnt yn gyfnod o fynd i Aberystwyth bob yn ail hefyd, ac i'r llyfrgell. Ac yna, wrth gwrs, oedden ni wedi bod ynghylch y canu gwerin Cristnogol yna hefyd efo Pererin yn y cyfnod yna. Wedyn o'n i'n cael yn hynny nôl o Gaergrawnt yn aml gan Arfon Wyn. A eisiau rhyw gig efo Pererin bob hyn a hyn. Ac oedd y mam ddim yn dda chwaith yr adeg yna.
oedd mam yn mynd trwy driniaeth reit egar efo cancer. Nes i ddim wneud be ddylswn i fod wedi wneud yng Nghaergrawnt. Ie. Ond dwi'n eithriadol o falch o'r cyfle ges i fynd i Gaergrawnt. Ac wrth gwrs, dwi wedi dod yma o Bwllheli, Ie, yma, ie, lle oedd na gartra gorffwysfa, ie, cartra henoed, ar y prom ym Mhwllheli, be werth oedd yn eiddo i Eglwys Bresbyteraidd Cymru, fe benderfynwyd gwerthu'r cartra fel oedd y cartra i waith wedi dod i ben, a defnyddio yr arian ar gyfer gwaith arbennig, gwaith ddysgu'n amlwg iawn yn efo, Aneurin. ie, Gyda chydig bach am hynny. Ie. Ar ôl cyfnod Caergrawnt, nes i gychwyn gweithio efo Bryn y Groes, efo Ros a Delyth yn Bryn y Groes, yn helpu fanno. A wedyn ges i gyfle hefyd i ryw gyfnod byr hefyd yn Aberystwyth yn gweithio efo plant efo anawsterau dysgu ac yn y blaen. Ond oedd yna swydd yn cael ei hysbysebu o ran yr gwaith ym myd alcohol, cyngor Clwyd a Gwynedd ar alcoholiaeth. Ac oedd ni'n teimlo bod ni'n cael yng ngalw'n wahanol i rei o'r hogi oedd yn Bala Bangor hefo fi'n cael ei galw'r weinidogaeth. O'n i'n cael yng ngalw i weinidogaeth fwy cymdeithasol i naws. Ac dyna ddigwyddodd y cwrs wedyn. Ges i gyfweliad, nes i'n cael y swydd yn syth, dwi'n meddwl, cael ail gynnig y swydd nes ymlaen. A wedyn cael y fraint o sefydlu'r gwasanaeth alcohol ar y pryd i helpu pobl efo problemau alcohol yng Ngogledd Cymru. A cael y cysylltiad eang yna rhwng gwasanaeth praw, gwasanaeth yr heddlu, gwasanaeth iechyd meddwl, cymdeithasol, addysg iechyd, yr holl ystod yna o berthynas oedd rhwng alcohol a'r pethau yna i gyd. A dod i nabod lawer iawn o bobl. A cael y fraint o hyfforddi gwirfoddolwyr a dod nôl i Bwllheli i hyfforddi criw o wirfoddolwyr ym Mhwllheli, Blaenau Ffestiniog, Bangor, Wrexham, Llandudno. Ond yna rwydwaith eang o wirfoddolwyr, llawer ohonyn nhw'n aelodau eglwysig. Yn y cyfnod yna, mae'n debyg gweithio'n agos iawn efo'r ymgynghorydd meddygol Dr David Alun. Ie, fodd yn arwain y gwaith o ysbyty Dimbych mewn ffordd. Ond oedd yna gymaint o waith i wneud wedyn i ddilyn i fyny ac i wneud y gwaith ataliol yna. Oedd o'n llawer iawn ehangach na'r dim ond y gwaith psychiatryddol felly. Bod ynglyn â'r gwaith yna 10 mlynedd ar 20 yn eri? Bron iawn, do. A dysgu llawer am y natur ddynol. Hynny di yn y maes yna efo cyffuriau ag alcohol, ti'n dod i ddysgu am beth sy'n gyrru pobl, be di motivation pobl, be di rhagoriaeth y natur ddynol mewn ffordd, a be di cyfyngderu'r natur ddynol. Hynny di gweld pobl ar ei gweithio yn eu tîb nhw, a gweld y potensial, a gweld yr adfer a'r grym sydd gan bobl i newid mewn ffordd, hefo help a hefo... Ond does e ddim byd, dwi'n meddwl, ar ôl gadael y gwaith yna, does e ddim byd wedi'n argyhoeddi fi'n fwy na'r ffaith bod angen gwaith ysbrydol eithriadol hefyd i gynnal y newidiadau pwysig yna. Ond be am dy ddiddordebau di, Aneurin? O, gynnau amryw o'r hynny. Ond y penna fi'n ar hyn o bryd ydy arweinio, peintio ac yn y blaen. Ti eisiau gweld y studio? Sky, please. Neu'r shed? Wel, y studio, sy'n shed, neu'r shed sy'n studio. Wel, da ni'n ganol dy weithdi di rwan. Llanast sy'n... A dwi'n gweld yr arfa gwahanol, mae'r diwal ac yn y blaen. Ie, ond di'r un. Hwna di? Hwna di'r un, ie. Dida, efo cyllell i. Dida, dwi'n cymryd bod hwn yn orffenedig. Ynddi. A dwi'n cymryd mae lle rhan o dy fainc di di'r llun yma, ie? Ie. Hynny di, fanna dwi'n cymysgu'r paent, wrth gwrs, mae olew, mae o'n mynd i bob man wedyn, dyna pam mae andideithau gael ddim peintio olew yn y tŷ bellach, ti'n gwybod?
A mi ddod i fy mae'n peintio. Mae'n le braf, lle i enaid gael llonydd. Yndi, a dwi wrth y modd yn dod yma, at gyda'r nos. A fi weli di bod mod i'n trio dal y golau sydd yn y lluniau. Ac un lle mae'n ole eithriadol ydy enlli. Ac mae mynd i enlli a temur a mari sydd yno, wardeiniad a lleici fach sy'n newydd i geni. Mae mynd i enlli at y golau yna, mae'n rhyfeddol iawn. Ac dwi'n falch o gael deud bod Emyr hefyd wedi cymeryd at y diddordeb yma. A mae ganddo fo lyniau yn betws y coed ar hyn o bryd. Dwi'n falch iawn bod o wedi cymryd y diddordeb yna ymlaen. Wyt ti'n ddangos dylyniad y hun, o'n i'n sylwi ar Lyn yn fama, ac oedd ti'n sôn am ola, pan nes i mewn, o'n i'n meddwl bod yna ola trydan yn disgwyl ar y llun, ond mae'r gola'n dod o'r llun ei hun. Ynddi. Mae gennau, dwi'n llogi wal Artworks 2 betws y coed. Mae gennau wal y fanno, dwi'n logi bob blwyddyn, a wedyn mae rhai o'r lluniau'n cael ei gwerthu i fanno. Dwi'n rhoi ambell i lun i ffrindiau ac yn y blaen ar achlysur yn arbennig. Wedyn, dwi ddim yn arddangos fel y cyfryw eto, ond sy'n ei licio rhyw ben. Da iawn. Yn y gyfan o gyffredinol, gawn ni arddangosfa ar ddiwedd yr ail flwyddyn, gawn ni arddangosfa dy waith di Aneurin. Ie, bosib. Sy'n ei licio, gadael rhywbeth. Fel y ti feddi. Ond mae celf, wrth gwrs, mae'n llesol i'r meddwl, mae'n llesol i'r enaid. Mae'r holl gysylltiad rhwng celf a iechyd meddwl mor bwerus. Cerddoriaeth, wrth gwrs, a celfyddyd. O, dwi'n cofio, mae gen i go o hwnna chdi, pan oedden ni'n myfyrwyr, oeddech chdi'n treulio amser yn ystafell lle oedd na piano, chwarae'r piano, dwi'n cofio hynny. Ie, dal i wneud hynny. Mae mynd at y piano yn andros o bwysig i mi, i gael tawelwch ac i botran felly, a'r sain yna, dwi'n edmygu rhai sy'n gallu canu'r piano. Rhyw fath o pobl sy'n gallu canu, sy'n wrth y modd yn gallu gwneud hynny. Wedyn, da ni'n mwynhau y ddau beth na'n llesol. Mae'n bwysig, dwi'n meddwl, i weinidogion y gair gael rhywle sydd yn ei ymdawelu nhw mewn ffordd. Siwr. Ti'n sôn am gerddoriaeth. Be arall nes i sylwi yn fysneslyd ar y ffordd i mewn yn Aneurin? Oedd hon. Mae gen i go o hwnna wrth gwrs, efo pererin, efo'r bib. Wel ie. Be am ryw chwthiad bach? Di chwthu honest o. Fatha chwarae pêl-droed di. Wel, fatha reidio beic, gobeithio. Be am... Oedd gen ac eraill gan am fynd drosodd i Enllyn, doedd. Cenwch chi'n gan am y llanc na ddim mwy. Chdi? Ardderchog. Sialen sôn i grynhoi Aneurin. Y cyfnod wedyn fel gweinidog yma yn Llansannan. Y gyfnod i hefyd wedyn efo cyfrifoldeba ar ôl ymddeol fel gweinidog Llanamser. A dy gyfroldeb di efo Eglwys y Berthen. Ac hefyd, y trydydd peth, y 2 flynedd fel llywydd y gwanol gyffredinol, dy weledigaeth di. Ac nes di sôn ar y dechrau am yr enw ges di'n mis o'r am, oedd yn golygu tawelwch, heddychlon, bodlonrwydd ella. Sa'n braf iawn sa ti'n medru dod ar elfennau yna o dy enw i waith y gwanol gyffredinol, dwi'n siŵr hefyd. Ond, ia, dy weinidogaeth di ar ôl symud cyfeiriad o dy swydd arall. Ie, oedd hi'n fraint aruthrol bod yn weinidog yn Llansannan bron i union hanner canrif ers i'n had fod yma. Ac wrth gwrs, nabod yr ardal yn dda, nabod y fro yma, a cael y fraint o weinidogaethu ymhlith pobl oeddwn ni'n adnabod. Cynnal y weinidogaeth a'r baich gofal yna mewn tîm, wrth gwrs, oedd Meirion yma, oedd Mair, a'r tîm y blaenoriaid i gyd a'r aelodau ffyddlon oedd ganddo ni'n y fro, sydd ganddo ni'n y fro yma. Oedd hynny yn eithriadol, dwi'n cyfri hynny y fraint mwyaf dwi wedi gael i fod yn weinidog yn yr efengil yn yr ardal yma.
Ac wedi ymddeol, cael galwad wedyn ar ôl cyfnod o salwch i fynd yn ôl i'r weinidogaeth efo Eglwys y Berthen yn Lixwm. Ac dwi wrth y modd yna, yn ei plith nhw'n hefyd ardal weddol debyg o ran amaethyddiaeth yn gefndir a pobl y ffin, mae Cymreigdod nhw mor bwysig a'i gweledigaeth nhw ynglyn â pwysigrwydd yr efengil mor bwysig. Ond ynghlwm wrth hwnna, wrth gwrs, yr holl gefnogaeth dwi wedi cael gan yn heulu, a'n ar plant ar wir esau bach, gyda'i 6 ohonyn nhw rwan, mae hwnna wedi bod yn hollol gyson trwy'r cyfnod yna i gyd. Ac mewn ffordd, mae'r cyfleon dwi wedi cael ar sail y ffaith bod y teulu mor gadarn adre. Wedi caniatáu cyfle yna i chdi. Ie. Swn i byth wedi gallu gwneud o heb ddyn nhw. A rwan y 2 flynedd yma sydd yn dod, wrth gwrs oedd hi'n bwysig bod ni yn siarad am y peth oherwydd di cyflwr yn iechyd i ddim yn 100%. A mae angen nerth ac mae angen ysbrydoliaeth wrth gwrs fel llywydd. Rhaid i ni drafod hynny'n fanwl a cael sgwrsiau hefo cynlywyddion a ffrindiau sydd yn y weinidogaeth wrth gwrs. A dwi wedi cael ar ddeall, un o'r pethau pwysig wrth benderfynu oedd bod y cynlywyddion yn cael camu mewn os ydy'r llywydd presennol ddim digon da i wneud ambell i beth, neu methu bod ar gael. Felly dwi'n edmygu bod y corff yn unedig mewn ffordd, i fod yn y gwaith yma o liwio Eglwys Bresbyteraidd Cymru. Wrth gwrs mae pobl yr India wrth i boddau bod gennyn nhw miso hefyd yn arwain y fam eglwys fel maen nhw'n gweld i. Ac wrth gwrs mae'r cysylltiad yna mynd i fod, cysylltiad rhyngwladol yna mynd i fod yn thema i mi, ewch i'r holl fyd. Cofio cyfraniad aruthrol mae'r Cymru wedi wneud i'r byd, cofio yn treftadaeth cenhadol ni, cofio yn dyletswydd cenhadol ni rwan i fynd i'r holl fyd gan gynnwys Cymru, wrth gwrs, a chefnogi'r gwaith arloesol sy'n mynd ymlaen yng Nghymru, gwaith efo ieuenctid yn Coleg y Bala. Mae hwnna mynd i fod yn bwyslais gobeithio i mi. Ac un o'r pethau pwysicaf wrth gwrs i'r llywydd ydy cefnogi'r ysgrifennydd cyffredinol, a dwi wrth y modd yn gweithio fan na'n edrych ymlaen i gael 2 flynedd o gydweithio hefo hi. A dwi wedi bod mewn cyfarfod Zoom efo'r ymddiriedolwyr yn barod, a wedyn fydd y gefnogaeth dwi'n gwybod o blith yr ymddiriedolwyr hefyd, a diolch i Efan am ei waith anhygoel dros y 2 flynedd diwethaf. Ac edrych ymlaen wir i fod yn dod i nabod y corff yn ehangach na'r gogledd a'r fro yma, a dod i nabod pobl sydd yn gweinidogeuthio mewn amgylchiadau hollol wahanol, rei trefol, caplaniad ac yn y blaen. Mae'n mynd i fod yn gyfnod o ddysgu lawer iawn i mi hefyd, a dwi'n edrych ymlaen bryn at fod yn llywydd, a diolch i Dduw am ei ras a'i ffyddlondeb, a diolch am y gweddies wedi'n cynnal ni ar hyd y daith. Yn cofio i ti pan o'n i ar gychwyn yn salwch yn troi at Salm 91. A ti darllen y salm yna'n gyson, lle mae'r arglwydd yn noddfa ac yn gair i ni. A diolch i ti am dy weddiau hefyd. Croeso, diolch i ti am y croeso. Mae o'n braf iawn yma yn Llansannan, a da ni'n gweddio bendith Dduw ar y 2 flynedd yma. Yn dy hanes di. Ac eto fod ti'n yn harwain ni ynglyn ag enw. A bod ni'n ymdeimlo yn ystod y 2 flynedd a ryw heddwch a thawelwch arbennig. Sut ar heddwch a'r tawelwch i'n canol ni, Aneurin Owen. Diolch yn fawr iawn.